Nabi lam saboh hadis, "An-nikahu sunnati, faman raghiba bi sunnati fahuwa minni, wa man lam yarghib bi sunnati falaisa minni." Nikah nyan sunnah lôn. Soe nyang tem ikot sunnah lôn jih bagian dari lôn. Nyang han tem ikot sunnah lôn jih kon bagian daripada lôn. Maka teungku-teungku, nyang óh watée neueu kitab ka mulai meuapam, nyan bék lé duek dayah. Modal ka sép, bab nikah ka béreh, muamalat untuk dapeuki laén. Bab warisan rara meuninggai mantong teuk beujeuet ka béreh. Meukawen laju hana peue preh, hana malém-lé, hana malém-lé. Ladôm sibok gohlom lewat bab he, ka kon lé he deuh, nyan hana peue lé tudeh. Beutôi, Nabi hana seunang keu geutanyoe meunyoe hana tameurumoh tangga. Beungéh that-that Nabi. Walaupun meunikah nyan Teungku, teuma ngon soe taneuk meunikah? Hai ngon ureueng inong. Bagi ureueng inong ngon ureueng, oh, pane mungken ngon lutông. Kon meunan, inong pakiban. Hai ngon inong nyang peurtama nyang le aneuk jih. Geuyue piléh inong nyang le, nyan nyang peurtama sunat. Pat tateupeue teungku le aneuk, hai takalon bak mak ai. Meunyoe mak inan lapan, insya Allah enam ka han kureueng jih. Nyan nyang peurtama, pakon meunan? Karena neupeugah lé Nabi, "Tazawwajul waluda wal waduda fa inni mukatsiru bikumul umam." Meukawen lé gata ngon inong nyang le aneuk, lôn uroe akhirat meurasa seunang dan bahagia karena umat lôn leubeh ramé daripada umat laén. Maka bék tamong-tamong KB, nan deungoe? Oh, KB lom hana meubuet. Nyoe na nyang cukup dua saja. Tinggai rab binéh ampôn ceurapée, Pak. Saboh itarek keurupong, saboh itarek meuruwa, na tinggai lom. Nyan keuh. Makanya manök 12 boh sapo dan mupok-mupok dua tinggai siplôh susah that. Nyoe ban mupok saboh ka stres. Han stres man cuma saboh, manök laju. Ka. Nyang keudua teungku inong pakiban, inong nyang tari. Kon tari rupa. Bèk salah lom. Meunyoe tari rupa jeuet tapoles, apalagi lawét nyoe nyang bengkok jeuet tapeutupat, nyang tapeutupat jeuet tapeucikok lom kan. Tapi nyang geumaksud hinoe adalah tari akhlak. Cuma brat bacut. Sabab neupeugah lé Nabi lam kitab Yawaqit wal Jawahir, tamita ureueng inong nyang göt akhlak peureuséh lagèe tamita aak putéh sayeuep pat teuma kan. Brat bacut teuma. Nyang bèk keunong peungeuet. Ingat lôn meunoe ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Mandum seungab lagèe Abu Yasin keudeh. Keu dara barô hai cut bang, bèk salah raba, bèk ban neukalon, laju meukeunong neureungkot Asai ka cantik rupa, pulom nyang le hareuta. Nyang peunteng that hai abang, asai na seumbahyang. Gèt keuturonan lheueh nyan lom nyang na agama, taát keu Tuhan, gèt keulakuan, soai rumoh. Nyan jeuet bak limboi dua, meunan cit lom hareuta lom. Maka jih bèk woe-woe lé na lom teuk. Nyang utama gèt akhlak. Teuh inong nyang gèt akhlak, jineuk na roh droeneuh beuh, meunyoe hana roh neurobah. Khairun nisa, geupeugah lé Nabi, inong nyang tari adalah nyang peurtama, man tasarruka idza absarta. Ketika dipandang oleh suami, menyenangkan hati suami. Hana meucéh tari, nyang peunteng rapi meuhi ureueng ka beureh. Ketika ipandang lé lakoe seunang leupie, bèk 'oh watèe tawoe u rumoh, 'oh ta-eu muka, santeut krot ngon punggong. Hai taduek rumoh nyan, brat teuh. Man tasarruka idza absarta, menyenangkan hati inong carông, inong lagak. Nyang keudua, wa tuti'uka idza amarta, ketika engkau perintahkan akannya, senantiasa dia itu taat kepadamu. Geuyue jak ukeue, ijak ukeue, geuyue atrét u likot, diatrét u likot, bèk sampai ukeue diyue tajok u likot diatrét, hana pat pakai. Akan tetapi ingat, taat kepada perintah suami selama tidak maksiat kepada Allah Ta'ala. Bèk enteuk ka leupah taat lé geutanyoe. Geukheun lé lakoe, "Hai mai, nyoe jadeh malam nyoe kujak geurebek rumoh jih, lôn tamong dalam, gata jaga ureueng i luwa beuh." Nyan taat kepada suami selama tidak maksiat kepada Allah. Nyang keulhèe, geukheun deungon inong tari, "Wa tahfazu ghaibataka fi nafsiha wa malika." Ketika engkau tiada di rumah bersamanya, senantiasa dia memelihara dirinya dan hartamu. Nyoe inong tari. Tapi geupeugah lé Nabi, tateumeung inong model nyan, beureuséh lagèe tamita ak-ak putéh sayeuep, pat taneumita teungku. Alah ka hana mandum na meubacut, ét hana isilak ijak krong ikeue gob, alhamdulillah. Ét nan mantong ka beureh. Keuseumpurna that-that bukon nan, nan mantong manusia. Nyan inong lagèe nyan keu dara barô teuh. Meunan cit geutanyoe nyang inong-inong, geuyue piléh-piléh cit. Nan deungoe, bèk asai ka trok agam mak ka jeuet nyan mantong, iga nyan na moto Civic, geukadang siboh sabu-sabu nyan. Keupeue teulakoe boh sabu-sabu? Kadang si komandan buntut hinoe bireuen. Hai, hai, keupeue teukaya meunyoe hareuta hareuem hana makna? Hana makna meunyoe hareuta hareuem. Tapeugöt rumoh meugeudong nyang cukôp meutingkat, moto meukilat, geukutok lé malaikat 24 jeuem. Lahé keuturonan mulai lam kandongan beurasal daripada makanan haram, neupeugah lé Nabi, "Man nabata, man nabata haraman, fannaru aula bih," soe sibeurangkasoe nyang dageng jih jitimoh daripada hareuta hareuem, maka neuraka nyang paleng toe keupada soe teuseubut. Keupeue teulakoe? Nan deungoe, bèk asai ka ganteng, ka bajèe u dalam keunong pakoe, i luwa amko, idroe ka jeuet nyan kadang simoto gob ipinjam. Maka jih neukalon-kalon nyan lagèe-lagèe balèe mantong nyoe ka jeuet nyoe, bahkan leubeh ka jeuet nyoe. Neujingok-jingok lom nyang mijak krong nyan, keunoe neu. Ha, lagèe-lagèe nyoe. Nyoe, ngon teungku neumeukawen. Ho ka murit-murit nyang ka rayeuk. Gurèe ka tuha cit nyoe. Peue tameukawen ngon gob, iron teungku meunan cit hék tadidék keupeue neujok keu gob. Meukawen keudroe laju. Nyoe hai. Teuma meunoe, mi, mi. Tem meukawen ngon teungku awak inoe. Beutôi, tem. Aneuk dara inoe, na galak keu teungku. Ho ka aneuk dara, ka tem meukawen ngon teungku, neuk? Peue ka soe nikah putra kah? Putra nyan hana muphom. Pike jih meukawen nyan putra. Kon nyoe hai, ladôm-ladôm meunoe pakon lôn tanyong lagèe nyan. Ladôm-ladôm, yoi meukawen ngon teungku. Nyoe mi. Na nyang ladôm meunoe peugah tameukawen ngon teungku kok kolot. Malam taéh lam keuleumbu, uroe pih mubruh, bruh, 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 lagèe ngon keuleumbu. Na, na. Hai, hai. Teungku jinoe hana lé ka gaul bèk yo neuh. Bisa menyesuaikan keadaan. Hana peue susah neuh. Bèk neubayang lé droeneuh. Asai ka teungku, igoe hantom geusikat. Alèh nyan lom bajèe meuék lalat. Peci kamoe boh sutui meukilat-kilat. Ija krong ka meujeungeut-jeungeut lagèe pèr moto Pak Camat. Nyan ureueng pungo nyan. Teungku hana model nyan. Kalon, kalon bacut, Pak. Kalon gurèe-gurèe. Kalon. Hai, hai. Ka jingok keudong, hai. Cukôp ganteng-ganteng ureueng ka kalon. Kalon Walid likot, kalon. Na ganteng mana? Hai. Cukôp ganteng-ganteng teungku. Jangak keunoe peue. Ha, ni. Bèk ya neuh. Bahkan cukôp bahagia meunyoe tameukawen ngon teungku. Meunyoe han patéh geutanyoe bak bunda, nyoe bukon. Geutanyoe bak bunda. Meunyoe suami teuh teungku cukôp bahagia. Dari malam phon lé geutanyoe akan terkenang, itu memang adalah malam yang sungguh terpesona. Lagée lam lagu, kata? Nya. Meunyoe suami teuteungku neuh, deungoe beugét. Watée imeunasah di azan misalnya, "Hayya 'alas shalah." Geukheun lé teungku, salat jamaah, masya Allah. Teungku keu imum, tanyoe makmum, keu cukôp seunang teumi kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Cukôp seunang teumi. Geugeutanyoe tuan ka cukôp bahagia teuh kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Geukheun lé yah, lé yah tuan, nyan ka kalon ma. Gata ureueng jih hanjeuet nyoe, beusigam jih. Neukalon sigam jih, 13 thon ka lam keurengkeng. Untông na kée yatim, han ka musibah. Ka karu tuan gara-gara linto jeuet keu imum, cukôp bahagia neuh. Lheueh seumayang jamaah geukheun teungku, "Dek, bék ilée taéh, ha? Pakon teungku tabeuet Quran ilée? Karena ayah kon geupeurunoe Quran na lheueh ba ju amma hinoe balée." Tanyoe taulang-ulang sigoe-goe. Man tiban takheun sigoe-goe sapo teungku? Bék bah teungku baca adék boh makna gét teungku. Geubaca laju teungku, masya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang hana tapeugah sapeue. Seunang neupeuhan mi, seunang neupeuhan. Nyan kan. Nyang peureulée lôn peugah, ho ka teungku-teungku nyang muda-muda. Keutika malam peurtama nyang bék tuwoe lé geutanyoe neubaca doa. Peue doa tabaca keutika geutanyoe meusapat dalam ruangan deungon pasangan? Ka neumat bak ubon-ubon dara barô meunoe neumat, nyang meunoe neumat. Mai kamoe teungku ka lheueh meukawen saboh teuk. Nyang meunoe neupeuduek jaroe bak ubon-ubon dara barô. Man kamoe dara barô pat nyang ka mat, ka mat keudeh. Ai neukan ingat nyang positif, nyang negatif. Hai makna jih neumat bak paranjang. Ka. Peue doa neubaca? Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaih, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neujadikan peurumoh lôn nyoe peurumoh nyang gét-gét di ateueh lôn, ya Allah. Neupeulindong ulôn tuan, ya Allah, dari keuburukan peurumoh lôn nyoe, keuburukan di ateueh lôn, ya Allah. Teupeu kheun meunyo hana beuet, maka jih teungku keu lakoe. Ya, meunyoe teungku geuteumeung baca nyan, na meuteumeung kheun, "Allahumma jannibna wa jannibi syaitana ma razaqtana." Meunyoe kon teungku dek, peulen panyöt jikheun. Hana jipeu meunrawa pih. Nyan galak. Makanya, na galak neuh teungku, galak neuh. Ho ka teungku, teungku, na galak neuh meulintée teungku, hai lagée Walid, na galak neuh. Hana sulet meurumpok meulintée teungku, hana sulet. Kiban cara teungku neubi ileumé keu lôn nyak meurumpok meulintée teungku, pakiban cara. Lagée takeumawe jih. Na neukeumawe-keumawe, cukôp sama. Óh watée takeumawe supaya ikab eungkôt nyang gét-gét eumpeuen beupah. Lheueh pah eumpeuen teupat takeumawe beumantap. Sabab meunyoe eumpeuen hana pah, nyan ikab biasa, meunurot-meunurot nyan bagok-bagok meunan ka, pane pah-pah that-that meunan. Jadi eumpeuen beulagak-lagak. Meuseu teukeudi lagée geutanyoe taneuk jak kawé eungkôt sakap. Nyan taba eumpeuen teungku udeueng putéh nyang bubena rayeuk ubé-bé inong jaroe beumantap udeb. Nyan timah bék rayeuk jih, nyan peurunoe teulah keumawe. Hana tuwah rayeuk. Ha, nyan utrok bak keumawe bék peurunoe, keuma-keuma pih. Timah ubé ôk mantong. Ha, beu-ilé-ilé meunan watée ié kilat-kilat, udeueng mugurgum mirugoe. Tapi syarat, watée neukeumawe neukalon teumpat, beutoe-toe rab binéh babah kuala. Bék rab binéh WC, hinan bagok dum. Beuteugoe-teugoe. Teungku, peue neupeugah? I gampông kamoe hinoe ék beungoh jeuet keu eumpeuen, nyan suiak, nyan suiak. Teungoh tapeugah sakam, geupeugah seungiek gobnyan. Maka jih eumpeuen beumantap, teumpat duek beupah. Kiban maksud Teungku? Meunyoe reuncana meureumpok meulintèe Teungku, keumawe. Kiban cara takeumawe Teungku? Cok sinyak dara nyang gleh-gleh nyang hi udeueng putéh, bèk hi udeueng reukih. Nyang hi-hi udeueng putéh, ho taba Teungku keu teumpat beupah lam dayah. Al-Madinatud Diniyah bak Abu Tu, u Mudi Samalanga, u Paloh Gadeng bak teumpat Allahummaghfir lahu, u Tanoh Mirah, u Cot Rueng dan sebagainya. Cok nyang putéh-putéh, nyang hi-hi udeueng-udeueng putéh. Eh? Jadi watèe geuék gurèe geuseumeubeuet beuseumangat, "Bismillahirrahmanirrahim." Bèk sampai watèe geuék gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim." Hana ureueng nyan. Ah, hana seumangat sagai. Meunan ayo gurèe. Lhèe boh boh iték jok, hana seumangat lom. Jadi udeueng-udeueng putéh. Ya, enggak. Le tajak jok lam dayah, karena Teungku lam dayah, kon lam pasai, lam dayah tu. Eunteuk 'oh watèe puasa kon kapré. Sinyak ka iwoe keunoe gampông, barô tatanyong pakiban nyak, ka idét-dét. Gohlom mak, tapi ié ka meuguyak-guyak meunan mak, tapi gohlom idét-dét. Riwang, riwang lom, nyoe payah tiep kawé kali keudua lom. Iwoe Muharram tatanyong lom, pakiban mak, ha, pakiban nak? Ka idét-dét mak, ka idét-dét, tapi gohlom mantap ikab lom. Riwang lom, riwang lom, riwang lom. 3 thôn i dayah blang blah deh, tatanyong lom, pakiban neuk mak? Ka irungkot. Raseuki, raseuki that-that. Tapi, na tapi, lé geutanyoe walau tapeugah barang kapeue, nyan usaha. Nyang hakikat akibat awai kon ka neutetapkan lé Allah Ta'ala. Judo nyang ka geubri geutanyoe, nyang ka cocok keu geutanyoe nyan. Makanya neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat, wat thayyibatu lit thayyibina wat thayyibuna lit thayyibat." Inong nyang brok-brok geupeusiab lé Allah keu calon dara barô, agam nyang brok-brok. Agam nyang brok-brok keu calon linto barô, inong nyang brok-brok. Inong nyang gét-gét keu calon dara barô, agam nyang gét-gét. Agam nyang gét-gét keu calon linto barô, inong nyang gét-gét. Artinya peue, tra? Meunyoe peureulèe lakoe beutaat, droe ilèe beutaat. Meunyoe peureulèe lakoe meurumpok saleh, droe ilèe beusalehah. Meunyoe lé geutanyoe meurumpok dara barô beusalehah, droe ilèe beusaleh. Karena Allah ka lheueh geumeujanji, keu i saleh geujok i salehah, keu i salah geujok i salahah. Nyan. Maka hana menyatu antara saleh ngon salah, antara salahah ngon saleh, han tepat. Peureulèe peurumoh beutaat, beutaat droe ilèe. Ya, neugalak. Maka mi, geujok lakoe keu geutanyoe kon cocok ngon droe teuh. Hana, Teungku. Ilôn kok gét akai droe keu Teungku, tapi lakoe Teungku teungoh malam geuglueng teuh na peureunah u yup ranjang rhot Teungku, biru uta-uta keunoe biru tala-tala. Cocok, cocok, cocok. Hana, Teungku. Ilôn hantom geuglueng gobnyan, Teungku. Neuteunak na, na sigoe-goe, Teungku. Ha? Ka cocok berarti, ka cocok. Karena Allah geujok keu geutanyoe nyang jeuet teumeunak, lakoe jeuet teumeunak, han jeuet teumeunak jih meuglueng, meunan jih. Nyang peureulèe taingat mi meutuwah abu nyang berbahagia nyoe ka iem kah ilèe peugah haba ngon mak ngon yah lé sabe. Iem kah lé. Nyang peureulèe taingat, peue nyang ka neubi lé Allah Taala nyan beutasyukur nan deungoe mi. Karena peue nyang geubi lé Allah keu geutanyoe itulah nyang terbaik bagi geutanyoe. Nyan paleng göt. Man nyang Teungku peugah yak nyoe keunong glueng teungoh malam göt, Teungku, göt, göt. Hai Teungku, peue neupeugah göt, talak-talak teuka ijok, göt, göt. Pakon göt? Neusimak, neusimak nyoe. Keutika droeneuh geuglueng teungoh malam rhot u yup ranjang. Neubeudôh inan jak tueng uduk neutueng ie seumayang. Lheueh neutueng ie seumayang, neulheueh jaroe, neuklik, neumoe, neumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, pakon lagèe nyoe lakoe lôn, ya Allah, 12 boh ka kumeuaneuk ngon gobnyan hana meuubah-ubah, ya Allah. Neuubah gobnyan, ya Allah." Meunyoe teukeudi hana keunong glueng malam nyan, ék na seumayang malam nyan? Kadang-kadang meunyoe geupok-pok meuseumayang suboh, tan soe kon keunong blueng hana soe kon. Nyan neukalon. Makanya peue nyang ka geubri keu geutanyoe lé Allah Taala itulah yang terbaik. Bèk tuwoe-tuwoe keu nikmat Allah. Karena di balik berbagai macam ujian dan cobaan nyan na nikmat di dalam. Na teuingat neuh mi? Hai, na teuingat neuh? Makanya bèk kalon watèe kayèe donya geupeugah, geuyue jingok-jingok u yup. Alah diban tajingok teungku, ilôn jaroe ku ka putôh, itanyoe na 11 putôh jaroe, ikot ka mandua blaih ka hana lé jaroe. Ilôn teungku ka 12 jaroe putôh, itanyoe na sijaroe putôh mandua blaih, ikot gaki 11 ngon jaroe 12 hana lé. Teungku ilôn meunan cit lhèe krèk, ikot jaroe-jaroe tan lé, aki-aki tan lé. Ilôn teungku meunan cit, ikot droe-droe tan lé ka maté. Nyan kan? Beuna syukur lé geutanyoe. Beuna taingat-ingat nikmat Allah Taala. Cukôp le nikmat geubri keu geutanyoe, na sadar neuh mi? Ah, na sadar neuh? Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nyoe brat tameulagu lé nyoe, nyoe keuban nyang beuôt watèe dakwah keu aneuk miet nyang keu nyang beuleu nyoe. Ah, makanya Teungku Fadil lagèe nyan, ureueng tuha beuhaba keu mangat ceuramah keu. Ikeu aneuk miet hana nyoe kabeh mandum, kamoe noe ka karu, kamoe noe ka ya woe. Ha, boh ka ingat. Ha. Deungo keuneuk. Apai? Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nikmat bak Rabbi hantom na reuda. Ingat, taingat keu nikmat nibak Ilahi. Nikmat bak Rabbi sabe tarasa, dari ujong ôk sampoe trok ujong gaki, nikmat bak Rabbi hantom na reuda. Nikmat di tuboh tapajoh dum raseuki, nikmat di bibi mamèh masam lidah rasa, nikmat di mata puyang taeu mantong meuri, kaméng keubiri alah hai miseut na beda, nikmat di hidong mantong teucom alah hai mi, geuntot teurasi teuntèe pasti na bèe banga. Nikmat nyang rayeuk ka lheueh trok Allah teukeudi, lahirnya Nabi Muhammad di ateueh donya, neupeujeuet tanyoe keu umat Muhammad Nabi. Nyan keuh hai ummi nikmat nyang paleng raya. Atum teukeue pam pam pum bum, sulusong bak jingki. Alèh meunari lusong meudoda. Sidara teupadé kani bak jingki. Kawen di Ani uroe Seulasa. Ingat taingat nikmat nibak Ilahi, nikmat bak Rabbi sabe tarasa. Cukôp le nikmat bak Allah. Maka udép nyoe cuma siat sagai. Bèk lalè lé geutanyoe deungon berbagai macam nikmat, nyang peunteng taingat keupada Zat nyang memberi nikmat. Geubri udép, udép siat, geubri harta, harta singkat, geubri pangkat, pangkat cuma siat. Keumuliaan nyang geutanyoe dapati nyoe cuma sejenak. Makanya malaikat Jibril geupeuingat Rasulullah, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta, udéplah gata pakiban nyang hawa gata. Tapi ingat Muhammad, fa innaka mayyitun, gata nyoe akan tamaté tawoe bak Allah Taala. Muhammad, wahbib man syi'ta, cintailah apapun yang ingin engkau cintai. Peu kheueh gata ingin cinta kepada sanak famili, keluarga, istri, anak, pangkat, jabatan, silahkan. Tapi ingat, fa innaka mufariquhu. Sesungguhnya gata akan terpisah dengan peue mantong nyang gata cinta. Meunyoe kon gata terpisah, mungkin dianya nyang leubeh awai terpisah dengan diri gata. Muhammad, "Wa'mal ma syi'ta," peubuet laju peue nyang hawa gata. Tapi ingat, hai Muhammad, "fa innaka majziyun bih," sesungguhnya peue nyang gata lakukan akan meuneupeuk balasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah abu nyang berbahagia. Deungon peunoh harapan geutanyoe keupada Allah, kareuna geutanyoe nyoe banmandum tamaté tawoe bak Allah Ta'ala. Moga-moga deungon tapeurayeuk Maulid Nabi, beugeupeusapat geutanyoe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, ci tunyok jaroe nyang reuncana hana keuneuk maté, na ureueng nyan? Hana mandum geutanyoe akan tamaté. Banmandum geutanyoe nyoe adalah calon-calon manyét, mi meutuwah. "Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah." Ho mantong tajak, pat mantong taduek, walau talôb lam peutoe beusoe tapeugöt meuligoe nyang cukup manyang. Nyang namun maté teutap akan ireumpok geutanyoe manusia. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu, sesungguhnya kematian walau ramé that manusia plueng daripada maté, ya that-that keu maté, pakon? Yeh rumoh barô geupeugöt. Yeh moto barô geubloe, ya that-that keu maté. Tapi peuingat siat Muhammad, peuingat siat, "Fa innahu mulaqikum," sesungguhnya mati itu tetap akan menjumpai kamu. Ho tadeuek plueng mi meutuwah abu nyang berbahagia. Na teuingat neuh mi banmandum geutanyoe calon manyét, na teuingat neuh? Neuk na teuingat keu gata banmandum calon manyét? Teungku, kamoe mantong muda. Neuk, neuk, maté hana kalon tuha muda. Na nyang peureunah keujadian bak kamoe i Lhok Seumawe mi, sidroe ureueng meupok, sidroe ureueng agam bak geujak u pasai meupok, 3 buleuen peunoh gobnyan koma. Koma sagai-sagai, koma, hana titik-titik, koma 3 buleuen. Ureueng jaga gobnyan lhèe droe seulama 3 buleuen nyan, peurumoh dua droe aneuk. Buleuen peurtama phon beulinggai aneuk geuh nyang keuphon, beulinggai meulahirkan. Buleuen nyang keudua beulinggai aneuk geuh nyang keudua, kareuna bak ijak lheueh suboh jak kunjong ayah u rumoh sakét meupok bak simpang, peue geukheun simpang Asmi geupeuna idéh idôk. Rupanya buleuen keulhèe beulinggai peurumoh, gara-gara hék that-that deungon alasan dokto hék that-that jaga lakoe ka 3 buleuen. I lakoe nyang 3 buleuen koma, udép lom, seuhat lom sampoe uroe nyoe mantong udép. Nyan neukalon, ureueng koma ipat hana jadeh maté, lé geutanyoe nyang hana koma ka ma. Makanya bèk kalon keu peunyakét geutanyoe beulinggai. Kadang-kadang teungoh sehat-sehat, teungoh takhem, wah, takhem, ka han jeuet lé tôp babah ngon nyang meulinggai. Han teuntèe geutanyoe maté. Hana tateuntèe geutanyoe tawoe bak Allah Ta'ala. Hana trok wat, hana trép watèe, hana trép tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa, kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bèk gadôh laloe syaitan peudaya. Óh teupet mata meukrok sureukueng, nyawöng pih saleuem malaikat ba di ateueh tika tuboh seulinteueng, ramé dum ureueng jak kunjong gata di ateueh kubu jitimoh naleueng. Mulai ureueng tuha keu gata, inong nyang tari intan beurlian, ban-bandum nyan ka gob po atra, meunyoe na amai dan keubajikan. Nyan keuh hai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pipa sangan nyang gata cinta. Neupeugah lakoe cukôp seutia mi. Gohlom na lakoe item peungon droeneuh lam kubu, na lakoe pungo hinoe gampông nyoe. Óh watèe Watèe maté droen geukheun bak tukang imum, tukang imum lôn han kuteuwoe u rumoh, han keuneuk lôn, keuneuk lôn sapat ngon peurumoh keudéh lam kubu. Nyan gobnyan hana lé sehat nyan. Ha, kadang-kadang gohlom trok teununjok ka lheueh geukeureuléng laén, nyoe bukon. Nyoe. Begitu pula keu geutanyoe lakoe teungku. Tapeugah peurumoh cukup seutia dan sebagainya, gohlom na peurumoh nyang tem peungon geutanyoe lam alam barzakh teungku, gohlom, gohlom. Bèk ilèe tapeugah jipeungon geutanyoe lam alam kubu, kadang-kadang lheueh maté geutanyoe lam kamba hai jeuet tamong yoi keuburông geupeugah. Hana, hana. Nyang seutia meungon geutanyoe soe, itulah amal ibadah mi meutuwah abu nyang berbahagia. Makanya neuwanti-wanti geutanyoe lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Teukeudi maté sidroe-droe manusia, putôhlah amalan, sapeue hanjeuet lé tapeubuet, sapeue hanjeuet lé tapeulaku. Tuboh geutanyoe ka cukang, lidah geutanyoe ka kaku. Illa bisalasin, keucuali na lhèe peukara. Walau hanjeuet tapeubuet lé, tapi ilèe pahala lam kubu seolah-olah mantong geutanyoe keureujakan. Toh nyang lhèe peukara nyan? Nyang peurtama, sadaqatun jariyatun, seudeukah jari. Nyoe keuh hareuta geutanyoe teungku. Nyang nyoe hareuta milék geutanyoe mi nyang ka lheueh tapakèk jinoe. Nyang ka lheueh tapajoh, ka lheueh tapakèk keu peukayan, nyang ka tasumbang tapeudong balèe, tapeudong meuseujid, nyoe atra geutanyoe mi. Nyang teungoh takeubah na blang dua mah, lampôh 4 hektar, rumoh ubé raya, moto meukilat, kon atra geutanyoe nyan kon. Teungku, lôn neuk keubah keu aneuk, kadang awai maté aneuk ngon geutanyoe. Nyang nyoe atra geutanyoe nyoe pat balèe nyoe mi meutuwah nyan, nyoe atra geutanyoe. Keutika geutanyoe ka maté tawoe bak Allah Taala lam uruek, watèe balèe nyoe na ureueng meurunoe baca Al-Qur'an, geumeurunoe huköm Allah, ilèe pahala keu geutanyoe lam kubu seolah-olah geutanyoe mantong roh ureueng neubeuet di ateueh balèe teuseubut. Geupeulé lé Allah Taala pahala ureueng beuet keu geutanyoe, padahai geutanyoe ka maté. Pakon na pahala ureueng beuet? Rupanya bak balèe nyoe na saham geutanyoe peudong balèe meutuwah nyan. Meunan cit tasumbang lé geutanyoe keu musalla. Seulama na ureueng jamaah bak musalla teuseubut, ilèe pahala jamaah keudéh lam kubu, seolah-olah mantong roh geutanyoe beurjamaah bak musalla nyan. Pakon? Rupanya bangun musalla teuseubut na roh, yaitu saham geutanyoe. Nyan nyang milék geutanyoe mi meutuwah. Mi, lôn peuingat bak droeneuh beuteugah-teugah. Bèk sampoe roh neukeubah meutrok 20-20 manyam, cukôp le nan deungoe. Ai, ai, bèk neukeubah-keubah meutrok 20 manyam nan deungoe. Ai, keunoe neujangak ho keudéh. Bèk le that neukeubah meuh nan deungoe. Meunyoe teukeudi maté neuk geucok meuh nyan lé lakoe, 10 manyam geupeugöt keu jeulamèe peurumoh barô, 10 manyam teuk geuyue thok bak jaroe dara barô. Na murok neupeuhan, na beungéh neupeuhan, na weueh neupeuhan. Lam uruek pat weueh. Rugoe, rugoe. Teungku, meunyoe lagèe nyan teujadi bak lakoe lôn, lheueh maté lôn, icok meuh lôn nyang mita peurumoh barô, yue thok peurumoh barô, kubeudôh teungku kuceukak peurumoh barô nyan. Nyan korban filem Suzana nyan. Tiban tan neuceukak geutanyoe ka maté teungoh gungkho lé malaikat. Ah, ha, ha, ha. Supaya bèk tibo 20 manyam nyan. Abéh dakwah neumeurumpok ngon ayah-ayah. Hana sapeue meunan nyang na nyoe pat 10 manyam ayah nyan tamèh nyan bèk lé lagèe nyan malèe that-that lôn ngon Teungku Husni, ya Allah. Neucok nyoe pat 10 manyam, 10 manyam teuk neubi keu lôn. Hai ka peugah. Hai lôn teungoh lôn peugah dayah, ci saba. Nan deungoe. Hana peue neukeubah tulah nyoe. Jinoe lam donya tula taloe lé geutanyoe tapeusapat hareuta banting tulang siang malam peuras keuringat, óh watèe maté tulah. Trap geutarek nyawöng oleh Allah Taala, watèe nyan droeneuh barô jaga, barô teubleuet jinoe teungeut mandum kadang siteungoh pingsan hana pun tapruh piôh. Watèe maté barô neukalon watèe rumoh, ya Allah, rumoh nyan kai milék lé gob, hék lôn peusapat péng, ya Allah. Takalon moto, ya Allah, moto kai milék gob, ya Allah. Tameuseudeukah nyang na tok dua naleh nyan pih jameun watèe na geuba eumpang. Ha? Nyang keu bak dua naleh nyan sagai rahmat laén sikrek tak. Ah, tulah neuh, tulah neuh. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapakèk mi. Nyang tapeugah atra gob, itanyoe jinoe tatheun-theun droe teuh. Tajak tueng upah keumula bak gob hana tabloe peue nyang hawa. Tajak tueng upah keumeukoh bak gob lah jinoe hana lé kana moto keumeukoh. Huh? Mandum jak tueng upah, jak tueng upah hana bloe. Meunyoe hawa, hawa bakso pancengan, hai, mangat bakso nyan, heh. Nyan dub liet. Keu droe geuh han pajoh. Celeng, celeng, celeng keubah, bloe lé méuh si manyam, celeng keubah, bloe lé méuh si manyam. Hai, uroe nyoe maté, uroe nyoe méuh nyan ibagi-bagi lé gob, ipeuhabéh seuketika lam jeuem teuseubut. Cukôp uroe teuh. Itanyoe hana pajoh-pajoh. Itanyong lé gob, hai, hana keunong-keunong kongsi lé gob, hana pa, dara mamé. Sabe dara mamé, meunyoe jak bak khauri lagée nyan boh. Na model lagée nyan kon hana. Bék trok leukiet dum nan boh. Teulah nyoe óh maté. Bék ilée maté óh tuha mantong ka teulah. Lam masa muda, lam masa dara mantong sehat, na péng, hawa tapajoh sikamong, sikameng, alah beu-o tabeh péng. Watée ka tuha, hawa ka keunong darah tinggi, han jeuet lé. Hawa taneuk pajoh bak bakso mercon sigoe-goe. Watée ka tuha ka na lé goe takot takaplôk u luwa. Jinoe, i donya mantong na masa penyesalan, apalagi ketika geutanyoe menghadapi keumati. Cok harta, peuleueh balée nyoe. Nyoe bék meunyoe thon ukeue lôn kalon mantong na tameh lagée nyan lôn jak keunoe, teumeunak kupeugah haba. Nan deungoe? Tuléh nyan. Harta tanyoe nyang ka lheueh tasumbang bak jalan Allah, hai. Udeb di donya siat bukon? Siat. Neuteupeue lé goe. Padahai udeb di donya siat, tapi meunyoe geutanyoe hana makanan meuilanya teuh kan? Meunyoe geutanyoe hana pakaian meuilanya teuh. Meunyoe geutanyoe hana rumoh meuilanya teuh. Meunyoe geutanyoe hana keundaraan, hana sempurna, apalagi di akhirat nyang udeb seulama-lama. Ka lheueh neupeusiab makanan keudeh u akhirat? Ai, ka lheueh neupeusiab keundaraan keudeh u akhirat? Oh, ka lheueh neupeusiab bangunan istana keudeh u akhirat? Oh, na reuncana meulhon hideh di akhirat hana neupeusiab makan nyan pun keu pakaian? Udeb di donya siat butuh kepada kebutuhan, apalagi udeb di maka cobalah bacut sapo teuk, hana peureulée lôn-lôn that. Meunyoe ka lheueh keumeukoh, peuet-peuet na lé sapo mantong nyak lheueh geupeugét nyang pat binéh nyan lé ayah. Bacut sapo teuk mantong. Nan deungoe? Ha. Nyang keudua, iéleumé nyang beumanfaat. Peue nyang ka jeuet geutanyoe seubarkan keu gob. Hana meucéh iéleumé agama, nyang peunteng beumanfaat. Lé geutanyoe jeuet ceumeucok, peurunoe gét ceumeucok, nyan iéleumé beumanfaat keu. Geutanyoe jeuet tapeugét adée kak nah, adée kak thon, adée kak yôn, peurunoe keu gob. Iéleumé beumanfaat. Hai soe teupeue kadang-kadang na tajak-jak u Meureudu lé geutanyoe meuturi ngon kak nah kadang-kadang kan. Geupeurunoe geutanyoe lé kak nah cara peugét adée dan sebagainya, tawoe keunoe u gampông, keunoe u Bireuen. Rupanya na ureuëng tuha inoe nyang udeb meuntem panyeng sapeue geutan tapeurunoe lé geutanyoe cara peugét adée. Lahé-lahé inoe gampông tanyoe ah saboh teuk. Nyoe, watée maté geutanyoe ilée pahala adée lam kubu, barô adée, barô adée. Apalagi meunyoe teukeudi nyang tapeurunoe Fatihah seumayang lagée buet ayah lawét nyoe, masya Allah. Geuurot Fatihah ureuëng tu. Nyang taurot pih lagée ureuëng madeueng, lagée lôn peugah meunoe bak ayah. Ureuëng madeueng pih ureuëng madeueng ka tuha rab-rab menopause taurot. Ma meunyoe ureuëng madeueng ka rab menopause taurot, brat taurot takot teusuet kandongan. Han tatem urot, hai teubiet lé nyoe ubena geutah-geutah nyang peunang darah dipat. Kok jrat? Sabab nyang geuurot lé ayah Fatihah ka retak-retak droeneuh geuurot lé ayah ka. Peureté geuheung-geuheung ka pih cikok tu. Cukôp jrat. Geukheun lé ayah, "Alaihim, alaihim," teutap han mubah alaihim tuah nyan. Ha, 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 nyan kalon iéleumé nyang beumanfaat. Keutika sidroe ureuëng seumayang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rupanya nyan Fatihah daripada ayah peurunoe. Ilée pahala Fatihah nyan keudeh lam kubu, subhanallah, subhanallah. Nyang teurakhir adalah aneuk nyang saleh dan salehah, mi meutuwah. Nyang keu aneuk-aneuk nyoe, nyoe aset bagi geutanyoe, mi meutuwah, abi nyang beubahgia. Nyoe aset teubeusa lé geutanyoe maté. Neuk, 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 neuk. Hai. Na beu-o-beu-o beuet lawét nyoe? Hana. Beujumot-jumot jak beuet na deungoe? Nyoe hék, meunyoe reutak-reutak nyoe hék. Hék taseumeubeuet nyoe. Brat bacut reutak-reutak nyoe. Nyoe pasti gurèe kan? Cocok, cocok. Meunyoe bak reutak-reutak lôn sang watèe woe uroe phôn sagai teupat ulèe, uroe keudua han teupat lé. Uroe keudua ka meunoe iwoe. Hai reutak geutanyoe nyoe cit nyang bak gurèe-gurèe. Jijok bak geutanyoe keudeh lam dayah. Hai tapeukai reutak nyoe. Meukarat. Brat nyoe, nyoe brat. Ilôn tuan na meupeugah TPA seupôt reutak-reutak nyoe. Nyoe ka meusapat nyoe boh trek sokol ngon peuramé nyoe. Asli cukôp brat teuh. Meunyoe han patéh cit neupeubuet keu droeneuh di rumoh. Nyoe pakon mi? Itanyoe saboh di rumoh meukarat teuh kan? Saboh. Kadang-kadang lheueh mugrib talop, "Neuk, ka baca aju neuk?" Nyang toh mak, alif, ba, ta, sa, ka ipeugah dalam that mak, adék teungeut, nyan bukan. Ngon mak droe beuhôi sama. Watèe ka ipeugah teungeut ka teucutiet bak kulét prueng, meh teucutiet ka ikri. Mak cutiet lôn, woe ayah teupeugah bak ayah mita mak barô, ka musibah lom. Nyan salang saboh hiron. Neueu kamoe padub boh ulèe empat. Nyoe saboh ulèe ngon lôn tém bibi saboh, sabab saboh ulèe dua boh nyoe. Ulèe yah ngon ulèe mak. Brat. Makanya beuna peurhatian cit keu gurèe-gurèe seumeubeuet nan deungoe mi. Nan deungoe. Bèk brôk akai. Listrik kon atra ayah nyoe. Listrik nyoe atra neugara. Maka keutika geuteutapkan lé ayah, neuk peugah bak mak, peugah bak ayah sibuleuen 20 ribèe péng minyeuk beuh, nyan beugöt-göt akai nan deungoe mi. Peugah bak linto, bèk sampai linto pih rôh geukheun, "Hai nyak, sikariwang bak ayah, hui ayah 24 jeuem geujép minyeuk," bèk meunan brôk akai nan deungoe. Bèk sampai palis tingkat nyan nan deungoe. Brat, brat. Nyan reutak-reutak nyoe, hai masya Allah. Seuréng lôn peugah-peugah lam dakwah, nyan reutak nyoe, subhanallah. Brat nyoe. Teungoh taseumeubeuet sagoe nyoe, kai keuru sagoe jih, "Teungku, nyoe pat kai rupa kitab lôn." Nyoe deh kan? Nyoe kan? Ka tapeuseungab sagoe jih, "Hai, kai rupa-rupa kitab gob desya." Kai beutôi sagoe jih, "Teungku, Teungku, nyoe pat kai wie purèh lôn." Teungoh tapeuseungab sagoe jih, "Nyoe wie purèh gob desya, nyak meutuwah." Kai beutôi likot, "Teungku, nyoe pat kai toh." Ka lom. Maka beuna peurhatian keupada ustazah-ustazah nyang seumeubeuet empat nan deungoe mi. Brat, brat teuh. Hana, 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 pura bina. Makanya lé geutanyoe mak, beuna taseumeubeuet di rumoh, nyak tateu'oh pakriban brat seumeubeuet. Tapeubeuet keudroe dilée reutak-reutak nyoe, eunteuk óh watée ka ituri huruf barô teuajôk beulet. Kiban cara peubeuet aneuk miet. Peubeuet aneuk miet metode ulôn tuan na teupike deh. Neupeugét metode peubeuet aneuk miet beuna, peue geukheun patokan dasar, patokan khusus jih. Glah nyoe, etno mantong ka beres, nyang laén tambahan. Meuseu glah sa A, beujeuet i mantong, Iqra 1, doa sehari-hari, etnan mantong batasan. Sedangkan nyang laén adalah tambah, artinya beuna tujuan. Memang brat peubeuet aneuk miet. Makanya lam ilmu TK pengajaran aneuk miet kan berbentuk lagu-lagu kan. Maka tapeugét hana buku. Tapeurunoe aneuk miet na, hari ini kita akan belajar alif. Alif, ya. Dengar nak ya. Ya, ustazah. A, awali, a, a'na. Wa minal mu'namu, a, a. A, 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 i, a. A, i, a, i, i, hi, a, un. Wa a u u nal a i u. Ustazah, satu lagi. Katakan laju lah. Ba, ba, wali, ba, ba, na. Wa minal mu'namu ba, ba. A, ba, a, bi, ba, a, bi, a, bi, bihi. Apun wa abu bunal babi bu. Nah, ka itu 15 minit tu, ni ada. Aduh, meunan tapeurunoe aneuk miet berbentuk lagu lah. Sang meunyoe lagée nyang tapeurunoe kan aneuk miet, yah, yah, geutem lalu tengah meusit. Berbentuk lagu-lagu. Lheueh tapeurunoe i rumoh, baru tajak jok keunoe balée, meurumpok ngon ayah. Tapi bék lagée neupeuleueh kaméng, ho ya ijak, ijak, pu ya irot, irot, nyan hana glah teungoh jeuet. Trok keunoe balée, jak meurumpok ngon Walid, meurumpok ngon Abia, meurumpok ngon ayah. Beuna hubungan batin antara geutanyoe ngon gurée droe teuh ngon gurée aneuëk. Beuna hubungan batin meuhan hana beureukat iéleumé. Tajak tanyong-tanyong ayah peue teuma na peureulée, ék na ka ibeuet sinyak lôn, peue ka jeuet peue han, peue malam nyang hana itamong beuet sinyak lôn, beuna ikatan batin, beuna ikatan batin. Insya Allah iéleumé nyan beureukat. Nyang geutanyoe harapkan hana rayeuk. Aneuëk nyoe, óh watée sakét geutanyoe bri teupeu duek i sampéng ibaca Yasin. Ék na mantong. Bék sampai geutanyoe ka sakaratul maut, ikalon geutanyoe teungoh ceumeukok-ceumeukok, kan iduek i sampéng ibeuet Yasin, ikalon, iyo, ipike puta ceumeukok peue gara-gara eungkot sie nyoe. Iplueng bak teungku imum, iplueng. Teungku imum, teungku imum, mak lôn ceumeukok, sang nyan u geungon eungkot sie, nyan rajah siat seuleusoe. Ipike jih u eungkot sie. Padahai teungoh sakaratul maut. Geujak teungku imum geukalon, alah, hai neuk meutuwah kon u geungkot sie, nyoe teungoh sakaratul maut. Ah, bun tamong jurok niku. Teungku imum yue tamong yue beuet Yasin, ijih duek i luwa keudroe. Ipiep lé rukok, ijingeuk lé keudéh u dalam, itanyong bak teungku imum, "Kiban teungku imum, mak lôn ka lewat?" "Ka lewat," itanyong. Na galak na aneuk model-model meunan, na galak na. Makanya jok bak beuet. Nyoe nyang taharapkan lé geutanyoe. Bék sampai aneuk gob teungoh sakarat lam rumoh sakét, jeuneukadang bak rumoh sakét. Ka hana mandum ureuëng jaga ureuëng sakét geubeuet Yasin sampai nan deungoe? Hana. Meuriri. Óh watée trok nyang meupeci-peci meuija krong, óh watée trok nyang bajée-bajée raya syar'i, barô na deuh tadeungoe teungoh ibaca kulhu i sampéng mak. Hana iduek-duek keudroe, selfie-selfie keudroe. Ikirém lé keu ngon, "Doain ya, semoga ibuku cepat sembuh." Nempang HP nyan meujungoe. Hana jipeumeurawa pih. Leubeh-leubeh lom meunyoe geutanyoe ka tawoe bak Allah. Deungon peunoh harapan watée geutanyoe maté beu aneuk nyan nyang deuek imum janazah. Takalon dari keureundak, masya Allah, ho ka sinyak lôn. Meusidroe tan aneuk nyang iseumayang janazah geutanyoe bék ilée idam imum. Kadang meusidroe tan hana iseumayang janazah, cukôp weueh teumi. Aneuk phon teungoh lalée cocok tenda keudroe jak lé keupeue ho. Aneuk keudua teungoh jak cocok beulangong meulasah. Aneuk keulhée teungoh jak mita-mita bicak, pat na bicak, pat na bicak. Meusidroe tan seumayang manyét. Nyang na tinggai keumpeueun neupeugah khauri. Na galak na aneuk model nyan. Dak teupeulara iték raya boh, le boh-boh teupeulara jih raya boh jih ngon ék sagai. Hom neutak ya. Hai, teulah teuh, teulah teuh. Leubeh-leubeh lom mi. Óh watée geutanyoe ka geupeuduek dalam alam barzakh deungon peunoh harapan beuna aneuk geutanyoe nyang peutalkin ipeurunoe geutanyoe, "Mak, Ayah." Bila mana na dua droe malaikat nyang trok bak droeneuh, hai mak meutuwah, nyan droeneuh bék reusah dan gundah, nyan adalah waki daripada Allah. Meunyoe geutanyong bak droeneuh, "Hai mak, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka," dan sebagainya, neujaweueb lé droeneuh, "Hai mak, ayah," deungon lidah nyang faseh, iktikeuet nyang sahih, "Allahu Rabbi." Leupie geutanyoe lam alam kubu mi meutuwah. Nyan meunyoe na takeubah aneuk nyang sah, makanya bék roh meukeubah aneuk-aneuk nyang salah, nyang saleh, nyang taat, bék nyang taut. Meunyoe takeubah aneuk-aneuk nyang na neubeuet nyoe, masya Allah, mi meutuwah. Hana peureulée malém that-that deh. Nyang peunteng teungoh malam, keutika ureuëng laén mungken teungoh sibuk deungon khanduri, teungoh sibuk deungon masalah peukara hareuta, lah na saboh aneuk tajak jok keunoe bak balée ayah. Ibeudôh teungoh malam isinyak meutuwah nyan ijak tuek udhu. Lheueh ituek udhu itamong lam kama. Iseumayang sunnah dua rakaat. Lheueh iseumayang sunnah dua rakaat, rindu teuingat keupada geutanyoe lam alam barzakh mi meutuwah. Kareuna rindu keupada geutanyoe, ideueng dua jaroe isinyak meutuwah nyan imeulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardhana warham amwatana wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya nyang cukup raya, desya gaki, desya mata, desya hati nyang tersembunyi, amphon ya Rabbi segala desya. Neupeuamphon ya Allah desya dua droe ureuëng syik kamoe. Beuneusayang ya Allah bandua ureuëng nyoe lagée neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Ya Allah, neupeuamphon desya banmandum gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Neupeuamphon ya Allah desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Ya Allah, neubi keu kamoe iéleumé beuleubeh, beunyak sahé ibadah dumna. Neubi keu kamoe ya Allah hareuta nyang haleue, bék roh kamoe geuek nyang hareuem nyang droeneuh tham ya Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mi meutuwah. Di teungoh 12 langkah, poh 12 kureueng 10, ka jiteuka sama dengan 2 jeuem agak leubeh bacut ulôn tuan berbicara, maken le tameupeugah-peugah le salah deungon keubeunarannya. Karab sithon leubeh hana meupeugah-peugah haba kan, sang-sang agak meuri ka kaku, apalagi na walét dikeue singa peudiyong, agak-agak sulet tapeugah haba nyan. Hana meupeue pih jak dang inan pih gobnyan. Nah, jadi keu geutanyoe rab hana teupeu peugah pih kan. Mudah-mudahan mi meutuwah abu nyang berbahagia, peue mantong nyang ka ulôn tuan peusampoe beujeuet keu mau'izah hasanah. Nyang peunteng neuingat sipeue mantong. Udeb lam donya nyoe lé geutanyoe beuna syukur, dan udeb lam donya nyoe neupeugah lé Rasulullah, ibarat lé geutanyoe tamusafir untuk perjalanan yang begitu jauh, sedang lé geutanyoe tapiôh siat diyueb bak kayèe raya, sedangkan perjalanannya masih jauh, sangat melelahkan. Dua boh alam tu teungoh ipreh geutanyoe mi. Yang pertama alam barzakh, yang kedua alam qarar. Geutanyoe mantong tateumanyong-teumanyong lawét nyoe, alam barzakh raudhatan min riyadhil jinan atau hufratan min hufarin niran. Alam qarar, geutanyoe pula mantong timbul pertanyaan, syurgakah tempat terakhir ataupun neraka? Geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana bak malam nyoe tameusapat untuk membuktikan lé geutanyoe rasa cinta kepada Rasulullah, sebagaimana janji Nabi akan bersama